Aji tu kheti te aise, ghumabo koina. Etu moi la choka kitchen. Etia moi etia pakai khai na ghumai jabo lage. Hoile jui tu rakhibo lage na. Morning te bi lagibo. Aru etu khuri rakha jaga khan ase. Enika ghumai kheti ghor tu enika ase. Etu tu bisna hoise, mochardani lagai lise. Curtain bi lagai lise. Pura wall mari dise, nohole tu etu para tu enika kheti dikhi ase enika na. Toh etu wall tu bon kuri dise de. Hawa bishi mara karne na. Kheti ase, moi enika kheti te ghumai ase aji tu. Upai nai. Etu he khabole ase, etu karne etu ke tu rukibo lage na. Kura tu aram pabo nimite. Etu moi la machang dikhi ase na, ati hoise etia tu. Etia Phirima ase. Ami Phirima opposite phale kheti kuri ase etu sal. Aru moi la bosti tu Piphema ase. Khushi paile video tu khushi paise koile like kuri dibi. Ei, etu mokoi ghas khan enika hoina ase etia. Etu khan ke rukhibo lage, nohole chua bi khai dibo pare na, squirrel bi khai dibo pare, nohole ene jungle gahori khan, nohole janwar bishi ase enika kha khan na, etu karne rukhibo lage toh. Kile mane narukhishe koile toh, dukh kurishe koile aru dukh kurishe koile aram pai. Etu nishina aji dukh kuribo lagi jaise moi bi na. Sob mokoi ase, mokoi aru dhan. Rati howa karne eman bhal para dikhabo para nai, hoile bi moi aji hosa bi jungle te ghumai ase, etu dikhai dibole. Manu kenika ghumai koina na aro. Moi toh ekla ase aji, solo ase. Sathi khan kun bi nai aji toh, ekla ase. Kile mane moi toh family thaka manu ase na. Upai nai de.